Ini adalah minuman yang biasa untuk batuk gatal. Nah, saya mau kasih resepnya ya. Didihkan air, masukkan potongan kunyit ya, sekitar 100 gram. Masukkan asam jawa 1 sendok makan. Kemudian kita masukkan gula aren sekitaran 3 sendok makan. Jangan terlalu manis ya guys, supaya untuk penderita diabetes juga bisa minum. Nah, kemudian kita aduk-aduk, tunggu sampai mendidih ya guys. Ramuan ini baik untuk keluarga, untuk batuk yang kering dan gatal. Nah, kalau sudah mendidih, kita masukkan serai yang sudah dipotong-potong atau diiris-iris tipis. Kalau saya biasanya lebih suka diiris tipis ya guys, supaya lebih terasa serainya. Didihkan sekitar 2 menit. Terakhir kita masukkan parutan kencur sebanyak 2 sendok makan. Kemudian kita aduk-aduk lagi dan didihkan lagi selama lebih kurang 3 menit saja cukup, jangan terlalu lama ya. Nah, kalau sudah mendidih selesai, kita matikan apinya. Kita boleh langsung saring ya. Biasanya saya masukkan ke wadah kaca, jangan yang plastik. Nah, kita bisa simpan di kulkas, kapan jam kita bisa minum, bisa tahan seminggu ya. Selamat mencoba.